Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid-agi. Surfet-iyi, yeḍra-yi-d un petit problème technique akka imi nebda le direct. Nexdem-d le direct akini neɣ srid akini, ideg i ken-id-mlaleɣ s lferḥ d ameqqran, srid n wass n lǧemɛa, akken teẓram ulac la revue de presse, mais nezmer ad d-nawi la revue nniḍen, lḥala neɣ les dernières news, isallen ineggura i yeɛnan tarbaɛt ilemẓiyen n Inaddalen n Leqbayel, la JSK, ara ileɛben azekka ɣef 5, nettat akked l'Espérance de Tunis, d timlilit taneggarut n la phase des poules, akken s-qqaren, neɣ la phase des groupes. Neḍmeɛ ad terbeḥ, wa ad tuɣal, ad tawi un bon résultat, surtout neḍmeɛ ad telɛeb un beau jeu, u diɣenni neḍmeɛ les supporters ad ilin s waṭas, u diɣenni mačči ad ilin s waṭas kan, ilaq ad d-beggnen amek i ḥemmlen la JSK. Kul yiwen ad d-yawi une idée ma d ɣef wayakini. Mačči tura, tameddit akini, ɣef 9 n yiḍ d asawen i tedwilt-nneɣ Micro Ouvert, ad nuɣal ɣef le rôle des supporters, ama deg wayen yeɛnan, donc, tibeddi, ibeddi ɣer tama terbaɛt, akked iɣenni, ula d imḍebbren, mi nwala un retournement de situation en faveur n Crif Mellal, aṭas i ɣ-d-issawlen, aṭas mazal ssawalen-d, bac ad d-beggnen belli atnad ar tama-s, u neḍmeɛ ad tkalmi ddeɛwa, xas bedden ar tama-s, wiyaḍ d wiyaḍ, ilaq ad kalmin, bac akkenni ad d-afen tifrat, xaṭer mi ara d-yeḍru kra, ma ikemmel, ma tkemmel teswiɛt akka ḥercawen gar yexṣimen i icudden ɣer terbaɛt ilemẓiyen n Inaddalen n Leqbayel, d ayen n diri kan ara d-yawi i terbaɛt, i tikli-ines di tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, tezmer ad d-tawi quelque chose de grave, mačči d nekkni kan i t-id-yennan, mačči d nekkni i t-id-yennan, yeɛni mezwir, nesla-d ama d Ǧanit, ama d Sseɛdi, nesla d acu i d-nnan deg iɣmisen, aɣmis n compétition, wwin-d ɣef wayakini, nnan-ak, ur ilaq ara ad ssiwḍen ɣer wayakini, ad ǧǧen ama tfuk la période akini, umbeɛd ad d-ilin les bilans, bien sûr, umbeɛd ma yella le bilan diri-t, akken t-id-yenna Crif Mellal s yiman-is, yenna-ɣ-t-id s tlama-s-id akini, yenna-d ma d lɛali-t, eh ben, ad walin lɣaci belli le bilan-nneɣ d lɛali-t, ma ulac, je vais prendre mes responsabilités, d awal i d-yenna. Donc, d wakini kan i nezmer ad d-nini ɣef temsalt-agi. Tameddit-akini Aṭas n wid yessawalen, qqaren-d belli nekkni aql-aɣ d Crif Mellal, u mi ara d-ruḥen diɣenni ɣer lestad, yezmer lḥal ad t-id-beggnen d'une manière ou d'une autre, ɣef wayagi ara d-nawi tadwilt tameddit, amek ara d-beggnen belli ddan d Crif Mellal akk d terbaɛt n la JSK bac ad kemmlen ar zdat. D wakini, donc, ass-akini, srid-agi xedmeɣ-t-id lḥaqiqa ɣef winat, ɣef ayen d-yeffɣen sɣur la JSK. Ass-agi kan ilaq ad ẓren yimferǧen n la JSK. Ɛla ḥsab ulɣu i d-yeffɣen deg uxxam unṣib n la JSK, donc, officiellement yeffeɣ-d la JSK, nnan-d belli ass-agi kan ara nzen les tickets. Donc, ma yebɣa yiwen ad d-yaɣ atiki bac ad yekcem ar wennar umenzu n novembre, ilaq ad t-id-yaɣ ass-agi, swa d win ibeɛden, zemren ad d-ssiwlen i yimeddukal-nsen dakini di Tizi Uzzu, zemren ad sen-id-aɣen, axaṭer yiwen yezmer ad d-yaɣ alamma d xemsa les tickets. Donc, ad sen-id-yaɣ, ma ulac, obligé, azekka, yezmer lḥal ad d-ɣlin deg ifassen n lmarché noir, u lmarché noir, teẓram amek ssalayen les prix s waṭas. Donc, voilà, nnan-d ass-agi kan, di 9:30 d asawen, pratiquement tura azal tsaɛet i bdan znuzuyen les tickets. Ad nerzu akka ciṭuḥ, ad nwali amek i tella l'ambiance dinna, yezmer ad d-nawi les images, ma yella wamek. U diɣenni, voilà, ad zenzen les tickets alamma d tameddit, normalement, alamma d 5 tmeddit, neɣ ad s-nini alamma nzan azal n 18000 les tickets i d-imprimi la JSK bac ad ten-tezzenz di temlilit-akini. Ayen neḍmeɛ diɣenni, ncallah, kullec ad iɛeddi akken iwata di temlilit i d-itteddun. Wid iḥemmlen la JSK, ilaq ad tt-ḥemmlen avec une bonne conduite, parce que JSK, c'est des valeurs, où la première valeur, c'est la bonne conduite, c'est l'esprit sportif. Terbeḥ neɣ texṣer, nekkni aql-aɣ yid-s. Akken tt-iɣenna Ayt Mengellat, teẓram taɣect teqqim tekcem deg umezruy n la JSK. Donc, voilà, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ṣṣbeḥ-akini, bɣiɣ ad d-awiɣ belli ad d-ɛiwdeɣ, ad d-iniɣ awal i d-yenna Mass Saɛdi, Nurdin Saɛdi, asleɣmay, c'est une personnalité sportive, tettwassen i la JSK, am netta, am Ǧanit, nnan-ak yella wayen da yeɣleḍ Crif Mellal, meɛna le bilan-ines, il est positif globalement, akka i t-id-yenna. Donc, u diɣenni aṭas i d-yessawalen u qqaren-d belli mazal-iten tama n Crif Mellal, xas, yeɛni, ttaken-as des conseils sur tous les plateaux, ur nettarra ara ixṣimen-is, ilaq ad yettaṭṭaf cwiya iman-is, ur yettserriḥ ara iman-is, xaṭer comme ça, donc ilaq ad yefk lqima i iman-is akken ilaq. Voilà, donc, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, balak mahat llan sin lexbarat sseḥzanen dagi i temdint n Tizi Uzzu. Amezwaru, d tawacult Berkayen i d-yessufɣen un avis de décès, imi yewweḍ leɛfu Rebbi Berkayen Ṣeddiq, ass-agi ara yettwanḍel di Rǧawna Lbur, taddart i d-yezgan sennig temdint n Tizi Uzzu. Donc, ass-agi ara yettwanḍel mbeɛd taẓallit lǧumuɛa, ad yettwanḍel di tmeqbert n Sidi Balwa, ad t-iṛḥem Rebbi, u ad d-yefk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Nusa-d ar Rebbi, ad nuɣal ar Rebbi, yedda deg ubrid ara neddu, yewweḍ ar wanda ara naweḍ, yedda deg ubrid ur nxellu. Yeffeɣ-d diɣenni yiwen l'avis de décès n twacult Meftali, dagi i Tizi Uzzu, i d-yeqqaren akkenni yewweḍ leɛfu Rebbi Meftali Samir, iwumi ssawalen Zizu, yewweḍ leɛfu Rebbi ass n larebɛa 29 yennayer akkenni, leɛmer-is 36 iseggasen, d ilemẓi, ad t-iṛḥem Rebbi, u ad d-yefk ṣṣber i yimawlan-is. Donc, ass-agi ara yettwanḍel di tmeqbert n Medduḥa, dagi rrif n temdint n Tizi Uzzu, mbeɛd taẓallit n lǧamuɛa. Ad t-iṛḥem Rebbi, u ad d-yefk ṣṣber i yimawlan-is. Wakini, donc, i d isallen essentiels i bɣiɣ ad ten-id-awiɣ akkagi di tṣebḥit-akini, surtout ttinsistiɣ les supporters, ladɣa wid izedɣen i tamiwin yemxalafen n Lezzayer yebɣan ad d-ruḥen ar dakini ad walin lmatch azekka n wass n ssebt ɣef 5 n tmeddit dagi deg unnar umenzu n novembre, ilaq ad ẓren belli les billets neɣ les tickets d'entrée à le stade, ass-agi n wass n lǧemɛa kan ara d-yili uznuzu-nsent, uznuzu les tickets-akini, donc ilaq ad d-afen ttawil amek ad d-ruḥen, soit ad d-aɣen akka des tickets, soit ad, amek i s-qqaren, neɣ mulac ad ssiwlen i wabɛaḍ ssnen dakini di Tizi Uzzu, bac ad sen-id-yaɣ les tickets. Ar zdat, nehder ɣef temsalt-akini, anda, amer d lebɣi, ad yettili un quota, un quota de tickets ad yettruḥ ar Bgayet, un quota ad s-nini ar Uqbu, aṭas yettabaɛen la JSK deg Uqbu, des points akkagi di tmurt, di Lezzayer, di Bwira, di Bumerdas, ad ttruḥun akka, xas ad sen-id de petits quotas, ad ruḥen ar din, ad nzen au prix officiel akini, mačči ad ruḥen marché noir, ilaq amer d lebɣi ad ttaken des quotas-akini, neḍmeɛ imahat ar zdat, asmi ara d-créer la JSK les boutiques, tamsalt-akini ad tefru, axaṭer tura ad d-iruḥ yiwen i Bgayet bac ad yaɣ atiki ass-a, bac ad yekcem azekka, c'est-à-dire ad yuɣal diɣenni, ad d-yuɣal azekka, avec les routes, teẓram amek, bɛid ccer ɣef wid yettneqqin akk. Mais c'est une réalité, donc, amer d lebɣi, ad awin un quota ar dihin ar Bgayet, un quota ɣer, ad xeẓren à peu près les distances anda zemren ad awin les tickets-akini. Ad nehder ɣef temsalt-akini ar zdat, ad nsiyi ad nsensibiliser même la direction de la JSK bac ad tfekker i wayakini, parce que c'est pas possible, imi ara zzenzen akka ass-agi les tickets, azekka ulac, c'est-à-dire azekka pratiquement ad ɣlin deg ifassen n, llan wid ara investin, ɛla kulli ḥal, c'est un investissement ixeddmen kra yilmeẓyen, surtout ma llan i chômage neɣ obligé xeddmen le marché noir, anda yezmer yiwen ad yernu 10000 neɣ 20 neɣ 30000 bac ad d-yawi tiki. C'est un peu cher, surtout wid ibeɛden ad d-ruḥen ar dagi. Donc, au moins, ad ttilin des quotas, un petit quota ar Bgayet, un petit quota ar Uqbu, un petit quota ar Bouira, ruḥ akkenni, Bumerdas, balak Blida, ẓriɣ llan les supporters i d-yettruḥun di Blida. Donc, ilaq ad fekkren i leḥwayeǧ-agi, mi d akin nniɣ-awen yezmer ad d-yali s les boutiques, akked diɣenni les clubs n la JSK ara d-yennulfun imahat di tamiwin yemxalafen, zemren ad d-ruḥen, ad awin lkuṭa-nsen, ad d-iruḥ kan yiwen, au lieu ad d-ruḥen 100 yid-sen, ad ruḥen ad ttuɣalen, ad d-iruḥ yiwen, un club de soutien i la JSK, neɣ semmit-as amek ara s-semmim, donc, zemren ad d-sruḥun, ad awin s yisem, d acu, il faut qu'il soit agréé par la JSK, bac akkenni ur yettili ara, ur détourner leḥwayeǧ akkenni, bac ad msefhamen belli c'est dans un cadre légal ara txeddmen leḥwayeǧ akkenni. D waki bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ, ad d-nemlil ihi tameddit, ass-akini ad d-nawi surtout ɣef temsalt-akini, donc, le soutien, comment exprimer le soutien i les joueurs azekka bac ad refden un peu, amek i s-qqaren, le moral-nsen, ilaq azekka, ilaq, c'est très important, les supporters ad salin le moral i les joueurs n la JSK. Ilaq ad ḥussen iman-nsen, ḥemmlen-ten les supporters, ur ten-ttḥasaben ara, ad leɛben. Ilaq ad d-beggnen belli bedden-d ar tama-nsen, bac ad ḥussen iman-nsen, ur tqelliqen ara, ur ttḥussun ara, c'est une pression, ad ttḥussun, c'est un soutien. La même chose i wid i d-yeqqaren Crif Mellal, ar tama-s, ilaq ad uqmen, ad bedden ɣer tama-s, wid i d-beggnen d'une manière ou d'une autre, ad d-beggnen amek ad t-id-beggnen d'une manière ou d'une autre, le soutien-agi i Crif Mellal, imi l'opinion générale, ladɣa wid i d-yessawalen Ula d tulawin ssawalent-d, d'ailleurs, ad wen-id-nesɛeddi mbeɛd une vidéo anda d-nessélectionner kra n wawal i d-wwint tlata tulawin i d-yessawlen sya u sya, llant i d-yessawlen uqbel déjà, ad sent-id-teslem, ttakent-d des arguments vraiment pertinents, akken qqaren s trumit, di ṣṣwab, di ṣṣwab i d-wwint, ad ten-id-nesɛeddi. Ihi akka, tanemmirt-nwen, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ tameddit, ad d-nawi akkit ɣef wayakini ɣef 9 d asawen, ɣef 9 alamma neɛya. Tanemmirt-nwen. Uqbel kan ad nfaraq, ad d-iniɣ tanemmirt-nwen i wid i d-ikkan i le top, i le chat en direct akini, aṭas i d-isellmen fell-aneɣ, aṭas walaɣ wid i d-ikkan, walaɣ Fuad, azul a Fuad, walaɣ dessinateur dakini akkit, Naṣri Iklu Berkan, lɛeslama-nwen merra, Rabeḥ Ǧwahra, donc azul fell-awen akken ma tellam. Ad wen-iniɣ timlilit tameddit ihi ɣef 9 n yiḍ, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. U ma yella kra, ma yella kra tura sya tameddit, sya tameddit, la fin de la journée, ma yella kra, bien sûr, ad wen-t-id-nawi, akken teẓram, ass-agi s lǧemɛa ttilint-d les marches, donc nezmer lḥal ad d-nawi diɣenni ttṣawer la marche ara d-yilin dagi di Tizi Uzzu. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.